Haimena je tingchua ma i, zai kelum, namai ’ndi keu zie 12, tingkum 2024, rimai tingchua kedeirei ’nsa paulia gai ra de lei. North East State Assam ge namai lut ge tingrui ze hedui naibe, zaine tingsiabe kecham chambe lam gene, mina hang mengeume chai dai di lei ze kacheu lei. Zaine Assam ge henai kum tingrui ze hedui naibe gene chuna riak kechangbe, bebâm kecham cham district 25 ge, mina lak 14 riagumbe, hereu ze larei lei ze kacheu de lei. Tattibe dam mai riak kechangbe ge â, district kecham cham district 26 ge mina lak 17 peirei tingrui ze hedui naibe lam gene hereu ze bam de lei. Zaine Assam State Disaster Management Authority, ASDMA me ne sa ze, Assam ge henai kum tingsiabe kecham cham hemeimeibe, deseilobe, hedui lo peranchibe, zaine hedui naibe gene mina hai riâ chai chang de lei ze kacheu lei. Zaine Assam ge henai kum ge tingrui ze hedui naibe gene ziemmena kechaibe runne mak ze, Kaziranga National Park merie ge hênam kaupui 159 chai chang de lei ze kacheu lei, zai chipau ruage pemi hungbe mâpui i kakesangbe kunda du pui sekui chai di de lei ze Field Director Kaziranga National Park gu Sonali Ghosh ne sa lei. North East State Nagaland gene Lok Sabha gu Honourable MP Shri S Supongmeren Jamir benai Nagaland gu Chief Minister Neiphiu Rio kakge ngau hedau ze nguakampau de lei ze kacheu de lei, zai chige Nagaland ge bamme pezatme hangge heru lu ze ngua tâtew ’nsam ra hangge tâ yibe pie gai de lei ze kacheu de lei, zai Nagaland gu Chief Minister Neiphiu Rio ne Shri S Supongmeren Jamir Nagaland gene Lok Sabha MP peireige petâ bam pungbe ting ge ze peize pungpui ting chi le ra hangge du recha gaibe sam pei gai de lei. Zaine Assam benai Meghalaya gu heramrai Mankachar ge ’nzenai dam mai ge mina hang 35me gari dibe pickup truck ’ngkua kedetbe gene kahezam de lei ze kacheu de lei, zai chige accident tewbe luage kahezamme ramme ze local chipau ning ge bambe ramme ne wang ze ’nripat kai lei ze sa lei. Zaine North East State Manipur ge kakleube kakebuakbe patbe lam gene Manipur Police sipaime ramme ne kepeube tâtewbe ramme gene Nambol Mapal Paona Bazar ge kambaime Imphal City gene ’ngkime gu hênam ka sipai dilangme bau Arambai Tenggol mina hangna ze nîm de lei ze kacheu de lei, zai chige Manipur Police sipaime ramme ne ’ngkime gu hênam ka sipai Arambai Tenggol mina hangna ze nîmbe gene penai dagene hereimerua gimi be ze kecham chambe du nîm pat lei ze kacheu lei. Zaine North East State Assam Guwahati ge doctor ketei lu makbe kau, pesuisui ne doctor tewbe kau, peling kesang makbe kau ze nîm de lei ze kacheu de lei. Pesuitewme dage chichang gai mak ze reheuki poine clinic du teitatew lei ze kacheu de lei. Zai chipaupeu zi ze NK Mishra, zai NK Mishra ne doctor ketei lu mak ze peling pesie hingdie makbe gene doctor tew ze clinic teitatewbe reheuki poine ze du peting ketie ze teitatew di de lei ze kacheu de lei. Pesuitewme dage neu lu mak ze pesie hingdie makbe gene. Zaine North East State Assam ge Assam gu government ne hezie kena ne hebaikeu dezaine government tâtew ku ramme ze penui kibaume penui puipeu penui sikiname taige ’nrua ’nta ze sau ’ntak kai ra hangge hezie kena ne leave pei gu lei ze Assam gu Chief Minister Office CMO ne ’nzenai bamai ge sa lei. Zaine aipau leave ngau rabe ze personal enjoy, mi karunne ’nrua ’ntabe hangge â ngau ra ma lei ze kacheu de lei. Chaugume penui puipeu penui sikiname ’nggame zaine penui kibaume ’nggame hangge aipaube hezie kena ne hebaikeu dezaine sau ’ntak rabe ze ngau ra ma lei ze kacheu lei. Zai aipaube tâtew ze tingkum 2021 kum ge Assam gu Chief Minister Himanta Biswa Sarma ne pe gu office tâ ki teichu ze Independence Day mai ge pesam sabe hi gene rangba gai de lei. Zai Indiaram ge Agnipath scheme gene CISF, BSF zaine RPF sipai tew lu ze loipatme leine hangge 10% mâtabam kanruabe reserve tew ka gu lei ze Indiaram gu centre ge pesuitewme Ministry of Home Affairs, MHA me ne ’nzenai bamai ge sa lei. Zaine henai kum NEET UG gu paper leak tewpatbe lam ge, Indiaram gu Central Bureau of Investigation, CBI ne Bihar ge besuitewme mina hangkat ze ’nzenai bamai ge nîm kakedai de lei ze kacheu lei. Pe zi ze Rocky Rakesh Ranjan, zai CBIme ne pechu hezie 10 ne kebang ge kai ze mâ kemat gu lei ze kacheu de lei. Zaine North East State Nagaland gene anui Nagame mina hangkat Delhi ge ’nzenai ’ndi keu hezie 11 bamai tingchua ge gari accident tewbe gene chai di de lei ze kacheu de lei. Pe zi ze Mary Bemo N Nikon, zai pechu ze reheuki teleu ra hangge pungtat de lei leusedu pa hezam ze accident tewbe gene i pelak ze pa keringbe sau gai di de lei, zai pe gu kechaipum ze nâlangbe kenui hekap kai ra hangge Nagaland pungwang gu lei ze kacheu de lei. Zai Germany ge ’ntate ze bambe henai kum tingkum 2024 gu UEFA Euro final ge Spain menai Englandme kakge wangrabe ’ndi keu hezie 15 tingchu sun hemamai ’nchat 12 pi ge ’nta gu lei ze kacheu de lei. Zaine Copa America henai kum tingkum 2024 gu ge du Argentina benai Colombiame kakge final ’nta gu lei, zai henai kum tingkum 2024 gu Copa America ge Argentina menai Colombiame kakge du final ’nta rabe ze wangrabe ’ndi keu hezie 15 hemamai tingchu sun ’nchat 5 pi ge ’nta gu lei ze kacheu de lei. Aigene nemai ’ndi keu hezie 12 tingkum 2024 rimai tingchua kedeirei ’nsa paube za loi gai de lei. Pie gai zai ’ngking gai nime leine ze ta de lei.